Saluto ancora. Do, mi volas compartir con vi impression che mi havas hodiaŭ pri la situacio tra la urbo kiu komenciĝas esti denove iomete brua. Ŝajnas al mi che homo ne plu eltenas la trudisoligion au almeno la reguloin rilate al G, cae pro tio ili rifaifas multe. Do, mia pripenso estas la sequa. Lau mia esperto kai impresso do tutte sempre tenda fero shina sul mi che homo ne pova sel teni longa tempe tro disoligion reale fakte la curbo iras suben sed malpli ni dirò forte ol antaŭe. Do, estas limoj en la homoj bremsi sin en siaj liberoj, kiam ili estas alkutimiĝantaj al tiuj dum longa tempo. O dum la tuta vivo, ecce. Se vi ne conas liberon, vi ne scias chiun vi perdas, sed ec de ciam vi ec conas liberon, la afero tutte changigas. Do. Tien. Mi lasas vin alla medito, resto con ni, con medito, con ni. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur kelkaj vortoj de Zamenhof, kiujn li proklamis en la parolado en la Guildhall de Londono la 21 de aŭgusto 1907. Kai unu el la cefai temoi de tiu ci speciala aparta parolado estas la rilato inter esperantistoi kai patriotismo. Mi legos rande de la fino de la pagio 382. La dua culpigo cium ni ofte devas audi, estas tio, che ni esperantistoi estas malbonai patriotoi. Char, tiui esperantistoi, cium tractas la esperantismon kiel ideon, predicas reciprocan justezon cae fratezon inter la popoloi, cae char lau la opinio de la gentai chauvinistoi, patriotismo consistas en malamo contra ucio, cio ne estas nia, tial ni, lau ilia opinio, estas malbonai patriotoi, cae ili diras che la esperantistoi ne amas sian patruion. Contra tiu ci mensoga, malnobla, cae calumnia culpigo, ni protestas, nova pagio, plei energie, ni protestas per ciui fibroi de nia coro. Nu, carai,
Kial ĉi tiu, ni diru, eltiro estas laŭ mi ankoraŭ tre aktuala. Ĉar kelkaj homoj petis al mi klarigi, kial mi ne konsideras la esperantistaron vera popolo. Do, la vorto popolo venas de romantikismo, laŭ la ni diru comuna interpreto en la modernai aula nuntempai comprenoi ecte la dudeca iarcento gis nun. Cai tio signifas che ciam estas popolo, la popolanoin cun igas comunan destinon. Comuna destino cunigas ilin per lingvo, per altaro, per religio, per lando, per etna origino, cotopo. Compreneble estas prototipai popoloi cae ne tiel prototipai popoloi cae Rilata al tio, char mi estas en mia laborĉambro, mi volas montri al vi ion. Atendu. Estas preciza rilato inter la estigio de nazioi en la moderna senso, la romantikisma senso, kai denaskismo en la senso de kio estas denaska lingvo. Gepatre lingvoi kaj nazioi. La invento de la denaskulo. Generale ne la esperanta denaskulo. Tio estas tre interesa libro. Kiun mi ŝatas multe. Kaj ĝuste tio estas la punkto. Esperanto estas alia fenomeno. Kai se ni estas lojalaj al niaj patrujoj por uzi la Zamenhofan esprimon, ni ne povas esti samrange lojalaj al Esperantujo, samkiel ĝi estas. Ĝi estus fakte patrujo. Ni ne estas diasporo, nenio forpuŝis nin de origina lando, kaj ni havas niajn vivojn, kiuj plejparte de la tago ekster la domo, eĉ en la kazo esperantaj familioj, funkcias ĉefe per aliaj lingvoj en alia socio. Kaj se ni ne faras tion, ke ni nur vivas en Esperantujo, tio signifas, ke ni estas izoluloj. Kaj do, eble tio ne estas tro psike sana, mi pensas. Do, mi scias, ke tio estas grava punkto, kaj mi volas meti tion antaŭ vi. Memorigante pri la vortoj de Zamenhof pri patriotismo. Ĉar ĝuste oni povas esti bona patrioto, se ne estas alia lojaleco, kio kontraŭstaras tion. Kaj pro tio mi pensas, ke esperantistaro ne estas kvazaŭ popolo. Nek kvazaŭ, nek popolo. Estas alia afero. Vera alia afero. Mi iam verkis en dum intervjuo venis al mi la vorto mal etno, kaj mi pensas vere, ke la esperantistaro estas mal etno, ke tio aperis sur la revuo Esperanto antaŭ iom da jaroj. Kompreneble neniu atentis pri tio, sed tio tute ne gravas. Do, jen. Jen la maniero enconduci vin alla semenfino.
per suffice pesa, meditinda temo. Dancon provia attento, gis morgao, felician semen finon, cae ciel ciam, antauen, sen fine.